Tribunal Constitucional wasipa pleno huñunakuyninpim tawa inconstitucionalidad mañakuykuna votanallapaqña qiparunku, internetllanta ruwasqa kimsa kaq audienciapi. Audienciam qallarirun inconstitucionalidad mañakuywan. Barranca Municipalidad mañarukurqa 1240 hinallataq 1280 decreto legislativo kamachiykunapa contranpi. Chay hinallataqmi magistradukuna qawarurqaku huk inconstitucionalidad mañakuyta. Poder Ejecutivo mañarukurqa 31.083 yupaychasqa leypa contranpi. Chay leywanmi kamachirqaku Oficina de Normalización Previsional ONP wasimanta qullqita kutiykachipunapaq. Hina hawanmanpas votanallapaqña saqirunku 5000 llaqtayuqkunapa mañakusqankuta, 1332 yupaychasqa decreto legislativo kamachisqanpa contranpi. Paykuna hinallataqmi Perú suyupa Colegio Psicólogos wasimanta mañarukunku 30.947 yupaychasqa leypa 7, 9, 15, 17, 24, 25, hinallataq 26 articulukunapa contranpi. Qhali yuyaywan kawsanamantam kay articulukunapi rimachkan.